Añuã che maky nde resaýpe. Ha aipotánte che sýpe hetata che rovasa. Che fusil oime ipotĩ, che recha che manehína, prevención-pe Catalina, che reko che rug̃aitĩ, rehecháne guarani, hekove odespreciáva, ropera yre opytáva, bajo el sagrado poyvi. Ikatúnte aju jeýna ikatuete amanóvo. Ndékena che ra'arõvo siempre firme nde poty. Che araha iñongatupy ko'a che korasõkuápe. Ha amoite ñorãirõhápe ne angue che Tupãsy. Aimerõ Parapiti amog̃uahẽ ne ndapysápe che ñe'ẽmi kuatiáre ne raha sapymi. Ndékena eñapytĩ ko verso ndéve ahejáva ndopurahéi ndéve Jára okara potykuemi. Amenazoro pyhare, che rasy py'aguapy, ajapysaka mombyry, ahendu heta mba'e. Ytyvove amante ha hayvi tykytyky, arasunu yvyguy poniente gotyo ahendu, ho'apa yvyku, hyapupa karanga yvy. Heta ndope'apyje, tuicháma ajatapy, jepe'áma ambyaty, ára vai pukukue, ahendúma ag̃aite, jaguarete orronka, ka'aguy oho pe punta ha umi guasu oñemondýi, javorái odispara. Ipochy jaguarete ha. Bajo tupe oikóma angururu, iñangekói ku'iju vaka omase. Ha barrero pe kure, ahendu apu ha umi vaka osẽ upe carretera, taky takýpe ha'ekuéra. Rehendúma oñuãitĩ, hetakuére okuahi, piritýpe ojahu, ombososo katu ju, hemboypyrãngo oĩ, ju'i kuruchimi, ykuakuépe ahendu. Osapukáima león, mala noche pe oguata, tuky tuky che py'a, aimo'ã mala visión. Osegi upe cañadón, imanápe oichea, icarnaval hetápe amo rore ojere, ha ohasávo ijypytére, omo'ũ ha Vecino-pe ahendu, umi jagua ogua'i, omuña aguara'i, ka'aguy osunu, ha oñemondi ha yvyra máta japi, ha paha japytara, ha ikatu omokytĩva, onza jaguarete'i. Riacho-pe jakare, oinoka chiporrea, huguaino chikotea, omombora pyhare. Jaguarundílope ahendu omombora, akujave orretosa kasalgoño ojahu, ha upépe avei ahendu, oikapyva. Cada remombyry carrero osapukái, Akuruty ndohasái añémente oguerojy, Iurupe pochy ha katu latigo pu, cuarta ndaipu'akái, tape ipo'i ndovavái tronco re ojejokói, upéi iporiahu ojeja'o, carrero loco omohãi. Ore maitei romog̃uahẽ ohendúva guive 101.3 República FM. Domingo javéramo roime péicha penendie ko punto horario ko'ápe oñe'ã pene amigo Ramón Reguera ha oiporavóva purahéi kyre'ỹvéva Nelson Medina. Estanciero-pe g̃uarã purahéi, purahéi kyre'ỹvéva rojokuái yvytúre ikatu hag̃uáicha og̃uahẽvo pende apysápe pevy'a hory pene korasõ ha Peikatu pejapo pende pedido musical hína amombe'útama peẽme oĩ 0985 22 35 60. Ñande saludo enteroite ojehesape'a ñanderehe vía Facebook República FM. Avei ñande saludo jaguerahaka hína enteroite ojehesape'a Ta'angambyry Canal 29 IPTV Copaco, Telnet Paraguay, Ta'angambyry Canal 192 Departamento Zona Canindeju, Avei TV Max, Canal 32-4, Zona Oviedo, Coronel Oviedo ñande saluda a todos los ovetenses, República FM rupive péicha roime penendive domingo javéramo ikatu hag̃uáicha pevy'a. Pejapo hag̃ua pende pedido amombe'úma peẽme 0985 22 35 60 0985 22 35 60 Línea de teléfono habilitado ikatu hag̃uáicha pejapo pende pedido musical vía mensaje de texto, WhatsApp, audio pende gustaháicha. Ha pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe ha pejapo pende pedido musical pemomaitei pene angirũkuérape. Enteroite tapichakuéra omba'apóva estanciaháre ñande saludo pojopy mbarete porã, peón, kapata, alambrador, machu, pe machu rehe peñangareko porã osino ndeja'umo'ãi hína la pe cecina piru. Oreko ko upéva la héra hína. Ohoite chakãi ko'ág̃a. Te ruparã omacha voi hína upéva, osea, michĩmínte re'úva sino upéi ndekaruvéima. 0985 22 35 60 Avei a los amigos cañicultores y agricultores de la zona, mba'éichapa pende pyhareve asaje? Oĩ porãmbáva hína. Ndaipóri guasu joi la ñande jopýva ñande paraguayo, ñande ivaimi ojepe la porte hína tranquilo, ñaiporãmba ja'e aja. Ha'e nacional, la raza guaraní. Ñahendu jeýma péicha purahéi estanciero peguarã purahéi ko punto horario kuápe a través de la 101.3 República FM. Rehoitéma orehegui ropytáma tyre'ỹme, reheja radio ysapy ha umi programa porã, Estanciero peguarã ne rembiapo iporãitéva, purahéi igustovéva nde mante rehenduka. Grabación iporãitéva, Rubito omohenondéva, Jiménez Salcedo purahéiva, reime che renoika. Opa rei che vy'a ha guyrami ka'arupy, purahéi iporãitéva opytáva recuerdorã. Tupãngo ne renoika reho hag̃ua amo yvápe, Ñandejára oĩhápe hendive reime hag̃ua. Ne rembiapo kóicha ha ome'ẽ ndéve igrásia, ku ha'e oipotaháicha hetápe reajuda. Ko yvy ári opyta mandu'arã upe nde réra, pórke nde Rubito reguera heta ne mba'e porã. Ne hentekuéra opyta vy'a'ỹ ha ñembyasýpe, ha'ekuéra tesaýpe nde tapérepe opyta. Che ko'ẽnte sapy'a ndavy'ái che karu aheka che rembiayhu. Ajecha che añomi Asuspira mombyry Che aho'i vy'ave'ỹ Oañuã che rekove. Mba'éiko aipotave Aikórõ nde rehe'ỹ Aiko rangue añembyasy Iporãve amanoite Anive apadece Ha'ete umi tyre'ỹ Osyry che resay Ha ikambánga che rehe. Águi asẽtama aha umi ñúre akorre umi karãu ñe'ẽ aiko hag̃ua mehendu ha'e avei tyre'ỹ opytáva che cheite kuarahy oike jave aheka che rembiayhu. Opa ára che rapére ahasáva, che pytũ ha che ko'ẽva, che mborayhu tuichave. Aheka pensa hese che raperãre, ha'ete ku ahecháva iporãva pe ima'ẽ. Pe techaga'u añete tuichágui ambopúva pa che radio amo'ãvo che añoha. Pytũmbáva amyesakãma che rape arapeguáicha pya'eve aha hag̃ua. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo. Korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére. Hesente che mandu'áva, mba'yrúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Aikopáma tuichakue ko che retãre, ipyapýva camionero, ahasa ama ha ára ypytũ. Péicha jave ou ha ohóva omopotĩva parabrisa ha ijaveve che korasõ. Che tavýta pe ijurúre embochýre che resa ohechaséva manterei ha'anga. Pe jyvápe che añuãvo ombogue che kane'õ ha ome'ẽ chéve vy'a. Chaikuaa Aikoha chupe ahekávo Korasõ pya'e oikóva Che katu ahakuaánte Mbeguemínte aheka. Che aikuaa Opa ára che rapére Hesente che mandu'áva Mba'yru rambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Opa ára che rapére ahasáva, che pytũ ha che ko'ẽva, che mborayhu tuichave. Ama'ẽ mombyrymi che raperãre, aha Tupãndi aha vy'ápe ha ovy'a che rekove. Che aikuaa Aikoha chupe ahekávo Korasõ pya'e oikóva Che katu ahakuaánte Mbeguemínte aheka. Che aikuaa Opa ára che rapére Hesente che mandu'áva Mba'yru rambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Ha pe héra. Ha upe héra. Ha pe héra. Ha upe héra. Mediante che mbaraka hetama che avy'a. Ha ág̃a amombe'úta che valle tapeigua. Oime la che rogami peteĩ y rembe'y. Yavy he'ihápe Cordillerano José. Namombyrýi jahecha itakoty he'ihágui. Che pueblo Itakuruvípe umíva hína opyta. Upégui aju va'ekue che mbaraka che irũmíndie. Ha ág̃a pende apytépe peẽme apurahéi. chehegui. Che yvoty morotĩmi, blanca rosa mi querida. Umíva la ajuhu ahayhu yvotymi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani penderesarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Luna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 9 de la mañana 34 minutos jaguereko ko'ag̃aite. Kóva ha'e ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi yvytupepóre péicha rojokuái hína domingo javéramo tetia'e tory ha mborayhu lo mitã purahéi rupive ikatu hag̃uáicha horýpe pene korasõ pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani. Jahechami amombe'úta peẽme línea de teléfono habilitado ikatu hag̃uáicha pegueruka che audio ahenduse pene ñe'ẽ ijatypáva asukápe 0985 22 35 60. 0985 22 35 60. Al tío Falucho, Pojopy mbarete porã, está escuchando en Buenos Aires, Argentina. Oĩta tío Falucho será, eh. Calidad paite. Y justamente ayer le soñé, che. O sea, esta madrugada soñé porã ese, será. Pea noticia porã hína. Ramón, excelente la programación, complaceme pues con la música Mi Barquito de Esquelita. Ikatúramo he'i, te estamos escuchando acá en Mariano Roque Alonso. Solo, somos la familia Báez Amarilla. Saludos a la familia Báez Amarilla. Mi barquito de Esquelita ohenduse ñahendúta ag̃aiténtema. Jasaludáta avei karai oho che akã la héra ha'e ojeruréji che Barcino Coli. Bolichera Karape. Bolichera Karape es lo que me suele pedir. Pe Iturbe-pe ojapysaka hína. Aromínte que ápe aguereko avei hína otro pedido. Ramón ñahendumína ikatúramo Isla Maleta, te estamos escuchando acá en la zona de Cabañas Caacupé, he'i. Y gusto la programa ahí. Gracias. Saluda a la gente de Cabañas Caacupé. Isla Maleta, ñahendúta ag̃aiténtema. Oikéma pedido apytépe. Ag̃aiténtema oĩ ñahendúta hína. Aipota peguerotenonde ã comerciante oĩva ñande ykére, ikatu hag̃uáicha ñamombarete ñane programación. Grupo Santa Clara SRL oikuave'ẽ peẽme hína servicios de ferretería, hotel ha showroom. Pe ferretería número de teléfono aipota reanota ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re materiales de construcción ibaratopaite voi hína 0981 138 026. Ferretería Santa Clara, herramienta de todo tipo nde reheka reipota con garantía oguereko avei. Hotel número Eanotáke, para reserva de habitaciones 0983 649 555, Hotel Santa Clara como en tu casa, pero mucho mejor. Ha oiméramo reekipase pende rogapy con electrodomésticos, muebles, rejuhúta hína Showroom Santa Clara. Pe ayuta reg̃uahẽ reike rejehesape'a reporandu iprecio reha regueraháma pe electrodoméstico nde reheka reipota oguereko Showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL. Táva Iturbe-pe pene ra'arõ. Ha'etéko che ahy'o omakaneaséva hína che ra'e. Mba'éiko upéicha. La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cerveza, gaseosas, whisky, energizantes. Ohecharo'o por pedido 0984 356 986. La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Ha umíta chupe peteĩ ka'ymi michĩmi regular. Parece que demasiado caliente estaba mi mate hoy. Amalisia upéa la ombyaiséa ko che ahy'o hína. Ha'ete ku ndaipuporãséia ko che disco. Jahechami amombe'úta peẽme moõpa jaháta ko'ái, Comedor Claripe. Vori vori luneskue he Comedor Claripe cha. O si no tĩkumanda ipokue. Qué rico cha. Cocina muy rico la gente de Comedor Clari. Comedor Clari nera'arõ Iturbe, desayuno, minuta, almuerzo, jugo, gaseosas y cervezas bien frías. 098 142 153. Comedor Clari de la tía Gloria Cabral. Tembi'u he Paraguay katuete reviráta reg̃uahẽramo upépe. Consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala, restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Arte y estilo, carpintería, muebles sobre medida, rústico y moderno. Reipotahaichaite ojapóta nde César Ramírez. Mariano Roque Alonso Venedano y número de teléfono 0981 545 235. Arte y estilo, carpintería. Ciudad del Este, Penenano, Sofía Creaciones, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía y bordados, regalos empresariales. Envíos a todo el país. 0983 524 169 y número de teléfono. Sofía Creaciones, estaba Ciudad del Este. Pe. Aguas del Norte, un vapo, un vapo barato. Perforaciones de pozos artesianos, pozos profundos, 0984 521 537. Aguas del Norte. AM Publicitaria, cartelería, pasacalles, sellos de goma para profesionales en general, confecciones de remeras de algodón, cuello redondo y polo en todos los colores, sublimaciones en general, Casa Papenelano, 0985 343 959, AM Publicitaria. Oiña de y Casa Gustavito, el mejor precio con el mejor precio de siempre. Casa Gustavito. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo, Nerano. Saludo a mí, ya saludo a mí al amigo Carlos Espínola y al amigo Pindú Espínola. Los hermanos Katupyry y calidad paite. Ah, Hishagua, amigo Eguereco, Eguereco paitema ko yvy ape ári. Saludo al amigo Carlos y al amigo Pindú Espínola. Ya saludata, ya xami mba'épa he'i ko mensaje kóva hanomínte que. Excelente tu programa, amigo. He'i. Al amigo Alfredo Álvarez, gran futbolista. Solemos jugar ahí en el sintético de Iturbe. Calidad paitea, avei. Saludos, electricista profesional Vale, Ginaco Alfredo Álvarez. Ya. Pollo Pímbara te ponen, Hola Ramón, excelente la programación. Te estamos escuchando acá en la zona de Capiatá. Ikatúramo nañahendumi, nde che Rosa pytãite he'i. Ñahendúta. Saludo ahí ya acá al amigo Carlos del Valle. Músico vale avei Ignacio rã, eh. Ag̃aiténtema oĩ jaleepáta ã mensaje og̃uahẽva. Ko punto horario kuápe roime penendive roipota ipevy'a Estanciero-pe g̃uarã purahéi 101.3 República FM rupive. Piense que vivo en ti, aunque estés lejos de mí, porque juntito aprendimos cómo amar y vivir. Recuerda que me juraste amarnos hasta morir, mas tu promesa, mi bien, trunco quedó sin cumplir. Yo sigo fiel mi camino, donde me lleve el destino, hundido ya en el olvido que me dejaste al partir. Por ti nació esta canción, como recuerdo de ayer, cantándola soy feliz, como si estuvieras tú. Yo sigo fiel mi camino, donde me lleve el destino, hundido ya en el olvido que me dejaste al partir. Por ti nació esta canción, como recuerdo de ayer, cantándola soy feliz, como si estuvieras tú, como si estuvieras tú, como si estuvieras tú. Atención, pido señores, un momento voy a cantar. Un día sábado, por cierto, hace mi cañareca. Hace guiningo a la costa. Cuánta bolicea oíame, ayer obré una copa, fiado sabe a mí. No huele ningo el aguardiente, pero fiado no me sé. O agua gente caú, o debe ser cuando pase. Asenté ayer despedí, a seguir la serape. Dice y teningo se motí, la bolicera carape. Asenté ayer despedí, como no joven ayer divertí, ayuda vengo a maldecir, la bolicera carape. Ñande ya la peñe moí, día y noche supe rogar. Y mi médico vale, a la silla venga jamás. Como se abogado más o permití, o me ema hacer la habilidad, petico en la bolicera, o más ese lo remedio oreja. Hay un merenda pese caí, he mandado se la nepo a mí. Tape arula un trago mila de caer yo voy a Te voy, eres mi vascuere, protesta cada cosa fiado. Leñemos se le presente, te viene con la plata guardado. La plata yucuco anagase, te daré ayuco andiverá. En andante se la nepojamica, otro viaje tarula pira. Amanda tan de la sepojamiña de yararera toya poesa, co aguirire eña tende mi, jaemo tiran de la pena. Mi humilde estrofa quiere explicarte todo el fervor de mi devoción. Valle divino, yo no te olvido. Allá en el tiempo fui tan feliz, junto a la novia de mis ensueños. Sentí las caricias de un tierno amor, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan. Pasamos tranquera y el pingo avanza. Sube de pronto nuestra emoción. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó. Ya estamos cerca de Isla Maleta. Vergel del sueño que Dios formó, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan. Tal vez ñande ya ndaikatuvéima che despreciagui upe nde sy. Ante che rosa del alma ani che causa reiko asy. Ysyrymírente ajevaléta la che mensaje arahauka. En un barquito la che estelita ype reikóvo teretopa. Ha upekuévo akytĩmíta Villa San Pedro che sa'y. Eronaségui la haiguetéva ombojojáva pe kuarahy. Adiós barquito nde jarehóma con confianza rejejokuái. Noticia triste de cargamento para la Rosa del Paraguay. Tal vez ñande ya ndaikatuvéima che despreciagui upe nde sy. Tante che rosa del alma ani che causa reiko asy. Estanciero peg̃uarã purahéi. Con una. clara visión para lograr nuestra unión. Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Neike, neike, oñondivepa, ñaño, moirumba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Neike, neike, ani pende sarai, gente cuera. Rodas a Reguera. Jordán Rodas, intendente. Guaha ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi roime penendive domingo javéramo ko punto horario kuápe a través de la 101.3 República FM. Ha omombarete ñane programación Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, ferretería número de teléfono aipotáre anota ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re 0981 138 026 y para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara 0983 649 555, Hotel Santa Clara como tu casa, pero mucho mejor. Ha oiméramo reequipase nde rogapy, jareikuaáma reguahẽva'erã Showroom Santa Clara. Pe reike reporandu iprecio-re ha regueraha pe mueble electrodoméstico nde reheka reipota rejuhúta upépe. Showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cervezas gaseosas bien frías, whiskies, vinos energizantes. Ohecharo'o por pedido 0984 356 986 y número de teléfono. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clary, tembi'u Paraguay Reyes servita upépe katuete reviráta. Desayunos, minutas, almuerzos, jugos, gaseosas y cervezas bien frías. 0981 412 153 y número de teléfono. Comedor Clary de la tía Gloria Cabral. Consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Arte y estilo carpintería, reipotaichaite ojapóta ndéve pe mueble. Sobre medida, rústicos y modernos. Rehenóintima César Ramírez al 0981 545 235. Arte y estilo carpintería, táva Mariano Roca Alonso pe nerano. Sofía Creaciones, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía y bordados, 0983 524 169 y número de teléfono, Ciudad del Este pe nerano, Sofía Creaciones. Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, pozos artesiano reikotevẽramo, jareikuaáma mápepa rehenóiva'erã, 0984 521 537. Aguas del Norte. AM Publicitaria nerano táva Ka'asapápe, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales, confecciones de remeras, sublimaciones en general y número de teléfono 0985 343 959. AM Publicitaria. Casa Gustavito oĩ ñande ykére avei con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo. Casa Gustavito. Ha comerciante rupive péicha roime penendive ha ñahendu jeýma purahéi ogueraheka peẽme ñane ñe'ãsãi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Nde che rosa pytãite, ymáma che quebranta, amastia oñaumenta che mborayhu nde rehe. Ha nde che mbopadece, che desprecia cruelmente, che aiko anga inocente como una criatura. Che aiko anga inocente como una criatura, a contemplar tu hermosura, nde che rosa pytãite. Maldito sea el amor, ayuda el cuero a topar nde poty pyahu porã, hi'ãnte chéve aipo'o ha nde reñangareko chehegui jareselama, si oiméne la ijararã algún joven amoroso, si oiméne la ijararã algún joven amoroso, naceva'ekue dichoso, no como yo un desdichado. che pensamiento. Será eterno sufrimiento, che arekóva nderehe, hasta que amano meve che padecimientorã. Hasta que amano meve che padecimientorã, che ko ndévente roipota nde che rosa pytãite. Pero en fin añeconsola, he'iháicha lo que sigue con paciencia se consigue, aunque che ndaroviaséi. Esperanza nahavéi, ko'ág̃a che aprobáta, kóicha ndéve asuplikáta, a ver si parerovia. Kóicha ndéve asuplikáta, a ver si parerovia, de que chénte nderayhuha, nde che rosa pytãite. Iconocido gallo porã ojatropella ha oguevijénte, amaga'imi ha opytajénte ideseomi ombojerovia. Ndaipóri voi japalla hag̃ua che cuerpitomi atanteasénte, che la chegustáva aopitysénte asakuévo tapikotea. Iconocido gallo porã rejopy vaírõ ha'e oñorairõnte, oñembotavy, oñemomanónte pe kora'imíme ojevolea. Enseguidaite che apillapa la hi'akymíva ojapichymínte, ñuãha arriéro ojavy voínte ikatu ko'ág̃a jarrekupera. Iconocido gallo porã ha'e ovy'a ha'eño reínte, ha pe ijerére pe yvypemínte ha la ijestilo oñetangea. Si oĩ voi la consuelorã iporã voi ñañekua'imínte, oikutu'imi ha oheja jeýnte topyta jey akãrakurã. Iconocido gallo porã la riñeromi ojekuaapáma, che tuja'imi ja che perombáma ha ojerretova ág̃a che pepo. Che adivertí ko che corazón che deseomi oñecumplipáma, aipurusemíva ja aipurupáma yvatetéma tokoro'o. Kuimba'e karia'yete chejehemi ku ha'e. Asehápe katuetéva ajuhu vy'arami. Taha'e kuñataĩ avei umi peketéva. Vaichante ku hesaitéva ajura katuetei. Hetaite chuko rire che pepo péina ikangýma. Che kupynu parasýva che jokóva rajuhu. Ipoguýpe añeñandu che domina mombyrýma. Che rykuérame jetýicha péina ág̃a jejuhu. Serenata pellejo péva che reheguaitéva. Jepe hatãite okéva che purahéipe opa. Opu'ã noaguantái mbarakapúpe ha'éva. Che ñuhãme ja'eréma ho'a'ỹre ndohasái. Chehegui ág̃a jopáma jeguata ápe ha pépe. Sapy'ánte ku che képe ahecha asẽmiha. Óga jára cheichagua mamove ndaiporichéne. Arekova'ekue ijyképe mavaite ndiepa ovy'a. Che suerte kue mikone upéicha che rogueru Peteĩ pyharevépe nde raperãme asẽ Py'águi che renyhẽ ahechávo nde pukavy Nde resa ningo jajái ha nde rembe pytãngy asy Nde resa ningo jajái ha nde rembe pytãngy asy. Upete guive oĩ chéve guarã nde la prenda Parami la riqueza aléma oikóva heta Esta joya tan preciada Trinidad-pe ajotopa Elba Cristina la héra ijapellido nda'emo'ãi Elba Cristina la héra ijapellido nda'emo'ãi. Ha'e irase hague Santa Rosa de Misiones Ha che chereñói hague Centauro de Yvyku'i Mombyry ojuehegui pero la suerte ndajajokói Upévare rohenói che suerte kuemi konde Upévare rohenói che suerte kuemi konde. Urapitĩndy pero ñorairõ upe agosto pahápe 27 de noviembre he'ihápe rojapo aguyry. Catorcente ore remby ha ore ári un regimiento ha che como buen sargento ndaikuaái jepy'apy. Su comando ore ndive el capitán con cabaña Oipuru opaichagua maña jahecháva ndorosalvái. Los bolinos aguantái, rojopytaka hesekuéra, romondoro la trinchera, pero che nañekontentái. Che renói mi capitán, sargento Ramón Triay, mba'e ikatu jajapo. Noticia péina reko, outaha ñande ári, RI 14 piári, refuerzo ekávo. Permiso mi capitán, jareko gueteri la mboka, aháta che ajuka, pe comando ha aju jey. Mba'éiko umi aña ra'y oñembo'ýta ñane renondépe, jareko gueteri ñande retépe, Marica López ru. A primero de septiembre, en el año 34, entre soldado y capo jura a la bandera. Seis soldados de primera, ore arma, ore pópe, roñemonde boli aópe, roho de hag̃ua chupekuéra. Rocruzama la trinchera, peteĩ ko'ẽ timbávo, coronel Col jajukávo, roho roína ore. Vaikuépe rog̃uahẽ, y'uhéi kane'õ gua'únte, ore guereko napúnte ha oma'ẽmba orehe. Ivai sapy'a la pórte, rojecháma korã mbytépe, la ñaime vove ha'épe, ojupi ñande rehe. Peteĩ teniente osẽ, siga arriba la mano, ustedes no son bolivianos, eche las armas y entréguese. Roma'ẽ ma'ẽ ojoehe ha rojykýi hesekuéra, ñahendu ko boli hasẽva ha ochokapa ojoehe. Iñasãi ko te'õngue ha rohendu volvemando, ndorojukái la comando, ndaipórigui upe jave. Isuértepe aña ahẽ, porque upéva la ore intención, la Virgen la Asunción ha Tupãsy ka'akupe. Upégui ore guenohẽ, ore roiméma korápe, ku teju jatyryryhápe mombyry ore ko'ẽ. Nde don Ramón, che aiko pe ivaivehápe, ñande poguivevehápe, tamano jepe ra'e. Ekumplipa porãite, Ñandejára he'ígui otra cosa, rejuhu Máxima Sosa ha repytaite hendive. Hetave mba'e porã oĩ la mombe'uséva, la ikarẽ ha ipukuetéva, siempre naiporãmbái. Che ne amigo Jambái, ascribí la nde trayectoria, opyta hag̃ua en la historia, Sargento Ramón Triay. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani pende resarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Relaluna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 11 minutos. Kóa ha ñande ñasãi estanciero peguarã purahéi ko punto horario kóa pero oime péicha penendive. Roipotái pevy'a pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani. Jasaludáta al amigo Axel Argüello y también a Alberto Álvarez, muchachos del grupo de WhatsApp Sport Juventus, que ayer estuvieron compartiendo un partido de fútbol. Al doctor Guille también, a Alan, Darío, completito los muchachos. Ayer después de mucho desempolvaron botines y empezaron a jugar nuevamente. Se fundó este grupo a ver en el 2021 y tres veces recién jugaban fútbol. Y esto será. Pero bueno, y después el que no tiene permiso soy yo. No, es que le estoy mandando al frente a ellos, pero está bien. Saludos a los muchachos de Sport Juventus. Hola Ramón, excelente la programación. Te estamos escuchando acá en la zona de Itakyry y Catupio Ñahendumi. Cada 8 Yaipucuma. Cada 8 Yaipucuma. Anteriormente, día de visita era martes, jueves y sábado. Y de repente domingo. Yo que tenía, o que tengo cuatro hermanas, sabía de los novillos que llegaban en casa. Ah, lunes cuereínte topa la novillo de cacá de Mobuana. Yo tengo dos hijas y vamos a ir por el régimen antiguo. Y este, y nada. No, es de eso que me voy a despertar y le voy a encontrar a mi yerno ahí en la cocina y nada, un domingo a la mañana. No, por favor. Nda'upéicha ahí. Yo recuerdo que papá antes le decía a mi mamá cuando estaban los cuñados, ¿verdad? Las 10, imagina, y hasta las 10 de la noche nomás podía estar ahí el novio. Y a causa de los padres de hoy en día es lo que de repente la juventud también va mal encaminada. Hay que, tener, hay, hay que poner límites, las reglas. Imagínate, yo estoy pensando más para allá, ya será. Ya será tan El otro día estuvimos en la escuela y he visto algunos bailes de los chicos de prejardín. Y no, es que me gustó tanto, che. Pero bueno, ¿qué le vamos a hacer? A ver, Ramón, excelente la programación. Te estoy escuchando acá en la zona, zona sur de Fernando de la Mora. Se Vallecuesa. Zona sur, Fernando. El tema de ir hoy en día a esa zona, el tráfico, o sea. Umi moto arigua o se, o se ve. Parece luego de que tienen 7 vidas. Y tenés que tener ojos bien abiertos, será. Viajar hoy en día hacia Asunción, el tráfico es tremendo. Y la imprudencia en el volante de muchos y también los que andan en moto, ¿verdad? Increíble. Saludos, Zona Sur Fernando. Igual, el aprecio de siempre. Muchos amigos tengo por Fernando La Mora, Zona Sur. Y Catura mi Virgen querida Ramón, hey. Bueno, a la gente de Fernando, Zona Sur, ñande saludo. Aguereko avei otro mensaje jahechami mba'épa he'i hanomínte que ápe aguereko hína. Hanomínte ag̃uahẽta chupe. Al tío Miguel del barrio Botánico, saludos. A la tía Berta también. ¿Qué tal amigo Ramón? Saludos a los amigos que están en sintonía. A Reinaldo Brites, que está manejando por el está viajando por el río Paraguay, he'i. Un tema si se puede, Mi encanto flor corraleña. Ella por ese. Mi encanto flor corraleña. Oñetéma Carlito oñehendúta. Ramón ohendu hína ha kai'úiti he'i. Yo también estoy todavía con el mate. 10:15. Ikatúramo nañahendumi pe jambaire Lidia Mariana he'i. Oĩma. Rubén ogueruka ko mensaje kóa. Ñahendúta. 0985 22 35 60 para mensaje de texto y también 0984 356 986. Oĩ ñande ykére Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom. La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena Iturbe, Comedor Clary de la tía Gloria Cabral, ABI Consultorio Odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala, Arte y Estilo Carpintería del amigo César Ramírez, Sofía Creaciones, Ciudad del Este, Paraguay, upépe nerano, Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, AM Publicitaria, Ka'asapápe, Jareikuaáma hína AM Publicitaria oĩha ñande ykére avei. Casa Gustavito con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz del Melgarejo, táva Villarrica-pe, Casa Gustavito. Ha comerciante rupive péicha roime penendie ko punto horario kóvape, de 9 a 12. Rojokuái otetia'e tory ha mborayhu purahéi rupive. Estanciero-pe guarã purahéi 101.3 República FM. Aréma voíko oĩ planeado ha péina ko'ág̃a aikuaa porã, jaerekopáma buen preparado, upéva ko hína che monguiharã. La amigoitégui ko'ág̃a akáima káda che topánte che apetepa, amabilidápe che desahusia. Chande voíko oĩ señalado japorohayhúramo con emoción. Mitã escuelero chandéma ipahápe cada nde gustante che movacación. Nañesẽmietéi avei ipahápe che año jeýnte añeconsola. Y total oĩma nde cuaderno'ípe che réra marcado nde recuerdorã. Mba'érepa péicha ne añavéma, neporã haguére reiko ejalsa, eguerahami teko'áva en cuenta nde rehe oikórõ ndaigustoiha. Che ko nambyasýi ko'ã rejapóva si ndaiporivéima ningo isolución, ndaigustoimínte ñarrendipa'ỹre cada nde gustante che movacación. Julio César y los Mágicos de Amor. Ni che ningo naimo'ãiva pya'ete aju rohayhu. Si che rohesapokáva sábado kuénta reju. Rasaitéko che gustáva erekóva mborayhu. Solamente akueráva aipytérõ nde juru. Sencillami nde rekóva ha ne amable eterei. Nendivéiko che aimérõ ndajepy'apýi voi. Ohasa hora ha día añandu'ỹre voi. Si che aime preparado ndéve g̃uarã nde voi. Chéve la che quebrantáva jajocha pokãitemi. Cada ocho mi querida ipukúma chehegui. Opáichama nde aikóva asufríva nde asufrí. Solo che ajeruvéva jajocha py'ỹivemi. Pequeñ querida ne rovetãme ko che añamíta apurahéi. Epáy mi vida japysaka ko che sufrimiento ndailajavéi. Epu'ãna mi negrita eipe'a upe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Epu'ãna mi negrita eipe'a upe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Ya pensaba nderehe por minuto y por segundo. Tuichaichaite nderayhúva, quién sabe pa oime en el mundo. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha ne nengrata ne añaségui ko resẽmírõ ne rema'ẽi. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha nde rengrata ne añaségui ko resẽmírõ ne rema'ẽi. hermosa vida feliz. Nemandu'a este fiel amante hesãi yvãrã ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che yvotykuemi. Kóva ko verso ahejáta ndéve ajedespedívo che ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che yvotykuemi. Kóva ko verso ahejáta ndéve ajedespedívo che ndehegui. Oime la ñande raity, pe amo ka'aguy po'ípe, atecha va'ekue kapi'ípe, ha ipiro'ysã asy. Ijerére umi yvoty, nde joguaha memetéva, ha oime ku'i iporãitéva, rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko, katuete pype revy'áta, Mba'éichaiko che aháta, aiko che año rei. Rehótamante avei, che rayhúrõ añetehápe, jaikóne tory vy'ápe, ñane año mokõimi. Jahána upépe che áma jaiko ñane año mokõimi. Ndevete ijapopy va'ekue peteĩ óga kapi'ípe ojetecha va'ekue. Ipiro'ysã asýko che áma revy'a mante va'erã pe norte piry ñande pejúpe ka'arurãvo. Yvoty memete pe ijerére che kamba. Umi rosa pytãite ipojaipa pe okupemýre. Kamytã mba'e oĩ pe umi ako vyrorei. Mamanga pokã pokã, ni tungusu ndaipóri. Revy'a mante va'erã che áma. Ko'a rupi ko heta, mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ko oipotáva jajei ojoegui. Hi'ãgui chupe ombyai, pe mborayhu iporãitéva, ñande joja jehuetéva, ndaikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ku Adán ha Eva, ha'ekuéra ko joayhuetéva ikatu ñandéicha peve. Umíva ñande ypykue ouva'ekue mundo pýpe, ko'ág̃a péina hasýpe oĩva hekoviare. Rohejátama ndéko che morena, nañarremediái. Rohejáta che morena, che ndive nderevy'ái. Rohejáta naimo'ãigui péicha va'erãha ñande. Ahátamante ko che, upéicharõ revy'áta. El destino opytáta oñatende nderehe. Jajoayhuva'ekue ñande, nimbora'e falsamente. Ko'ág̃a ndaikatuvéinte asoporta mba'eve. Upévare arresolve che morena rohejávo. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Mba'éiko jajapóta? Arriéro ha ñuhã ko javy'a voínte. Péa la el destino hína. Alguna vez ko ikatu jajotopa jey arã. Nañarremediái ko'ã oiko. Ñag̃uahẽ hu'ãme. Upéi ovéko javyropa reíma. Amónte. Nde reko che juventud araháta che ndive, toiko jey to'eve ymaguaréicha jey. Aníkena rembyasy che rechárõ tojyváre, nde resay nde rováre reko che ruse jey. Ere eréva te'i te'íva che che pochýma va'ekue nendive. Eternamente che rohejáta si ne ñaña niko che ndive. Che mbarakánte che araháta che ndive topurahéi. Ani ha'eño opyta hese ág̃a ojejahéi. Ani ha'eño opyta hese ág̃a ojejahéi. Roipota che mba'erã, hermosa prenda serrana, mi bella rosa temprana, che korasõ jararã. Ayuda rotopa en la senda de mi destino. Como único testigo che purahéita heta. Mi esperanza flor divina, la importante sereno. Mba'épa che añandu al verte mi ninfa pura, con tu belleza natural, che korasõ reñopũ. Hi'ãnte apytu'u en la sombra de tu hermosura. Importante algún día la suerte se acompañar. Ayúdame mi hag̃ua a tu lado mi amada. Con tu perfume encantada, upévo tachañuã. Ha'e jeymi hag̃ua che ha'e nde rayhuha. Eres hermosa como una rosa, dulce carita al sonreír. Es tan graciada y amorosa, la más bonita de mi jardín. Eres la aurora de esta tierra, muestra en la lucha que eres feliz. Humilde siempre trabajadora, paraguayita, flor guaraní. Dios le pido que te ilumine y tengan siempre prosperidad. Que tu camino sea bendecido, nunca termine nuestra amistad. Esposa mía encantadora y compañera sensacional. Brinda tu gracia con alegría, mujer divina, angelical. Los rompecorazones con estilo. Ko'ág̃a aikuaasemínte mamógui osẽ Ahapypaite la imína topárõ casi cada hora jagarrapaite Péva ndaje moda la jokiopáta Ko'ág̃a sombrero ojeusave Ni ñaimo'ã'ỹva oñemboto'o Loreto Banderola pe okerere. Yma ningo oĩ peteĩ teĩnte ha pyharekuénte avei okorre. Ko'ág̃a heta hese renovéma rembiakue péro jatopa hese. La patrona-kuéra voi la alcahuete imemby kuñágui ichukaiteve. Ñembyry'i ikorpiño kuave sano la oĩva pe ojerure. Chéngo peva'ekue ka'irãime aháma, ocho día entero preso aisu'u, porque che estorba ipohýi chakãre che añacostumbra ndokytái puru. Si la ajera peteĩ ko'ẽme, que te extrañoite ógape oguapy, la vieja opa osẽ he'i chéve péva che sobrino che hermana memby. La arriero tuja pe ñemondyikuére, bendición tío chéve osẽ he'i. Aho'asami arriero tujápe ha kachará-pe rojovepe. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani penderesarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Relaluna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 38 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóva ha'e ñane ñe'ãsãi estanciero peguarã purahéi 101.3 República FM rupive rojokuái tetia'e tory ha mborayhu enteroite ojapysakáva ñanderehe ñande saludo pojopy mbarete porã. Jasaludáta al amigo Iván Álvarez. Ho jeýtama Luque-pe hína opresta servicio. Pojopy mbarete porã nde Iván. Avei mensaje jaguerekóva Buen día Ramón, excelente tu programa. Se puede una música hasypeve ajedecidi del dúo Quiñones Ayala. Éxito siempre de Villarrica. Caro Bení, ¿verdad? Oĩetéma. Gracias. Saludo a la gente de Caro Bení. Ñande saludo pojopy mbarete porã chupekuéra. Hasypeve ajedecidi he'i. Pero upéva la problema la ejedecidido pues nde ndaikatuvéima un paso atrás eme'ẽvo. Ya ejedecidíma pues, eh. Jajeporekáta nde pedido ag̃aiténtema oĩ. Eh, jaguereko peteĩ audio ñahendu va'erã harõmínte que ápe aguereko hína. Buen día Ramón, mba'etekóva hína che á mba'e oimi upe rupicha. Che saludo ndéve che aigusto che á en vivoite Tansíope g̃uarã purahéi. Che amigo peteĩ pojopy mbarete ndéve che aha ñañeure Ñandejára Tupãsy ta ne resãi ta nde suerte. Muchas bendiciones amigo. Ñahendumi peteĩ norte piro'y mba'e. Ñahendúta, pojopy mbarete porã nde don Rufino Peralta, karia'y katupyry norteño che ra'e. Calidad don Rufino che. Calidad paite amigo, amigo que me dio la vida. Vecino porã che sapy'aite ha'e nde socorréta che iguápave. Calidad don Rufino che. Pojopy mbarete porã nde don Rufino ñahendúta norte piro'y. En, jasaludáta al doctor Guille Ugarte y también al doctor Jorge Rodas. Tengo entendido que están viajando para Asunción. Pojopy mbarete porã chupekuéra. Grandes personas de gran corazón también. Iturbeños, iturbeños de ley. Ñande saludo chupekuéra. Al doctor Guille y al doctor Jorge Rodas, que están en sintonía también de la programación. Upekuéra saludáta iturbeño katupyry vai hasykatu'imi hína don René Cabral. Pero se va a mejorar. Karia'y katupyry de buen corazón también, buena persona, excelente padre, excelente empresario que crea y da fuente de trabajo a los lugareños también, a los compueblanos de Iturbe. Pojopy mbarete porã ndéve don René, fuerza que aníke ne kangy. Ha'e hasýrõ ndaigústoi mba'eve hína. Don René Cabral, ya pronto se va a mejorar. Saludo de parte de todos los nietos. Las nietas, mejor dicho, pues más nietas ahí, ¿eh? Giana, Aldana, Dulce María, Mía y también Fabricio. Fabricio, hermano ñangarekóta, así, mami. Saludos yo a yo a. Hola Ramón, complaceme con la música, si se puede, Hermosa Primavera y Catupio, y te estoy escuchando acá en la zona del Chaco, zona Agua Dulce. Bueno, saludos. Ramón, estamos en sintonía acá en la zona de Laguna Nainé, familia Peña. Maimiete mísera, la familia Peña, Laguna Nainé. Zona Formosa, hína upéva. Es una zona de plantación de plátano, banana. Sí, señor. Ñande saluda a la familia Peña de Laguna Nainé. Otro mensaje, buen día Ramón, Batecoche compi, desde Piquetecue limpio. Saludos al amigo César Ramírez. Ramón ohendu hína zona Tava'i ikatúpe oñahendumi rohejáta che morena he'i. Ha rehóta iko che kamba. Háke péa. Ehejataha ichupe ha'e jey la ohóta. Rohejáta che morena ha rehóta iko che kamba, he'i ñahendúta ag̃aiténtema. 0985 22 35 60 para mensaje de texto. Audio avei ikatúramo pegueruka, pejapo pende pedido musical ha pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe. Oĩ ñande ykére Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, Táva Iturbe, Venerano, Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe, para recargar tu Coleman con cervezas gaseosas bien frías. Comedor Clary, tembi'u Paraguay rejeservíta upépe katuete reviráta reg̃uahẽramo Comedor Clary de la tía Gloria Cabral, 098 412 153 y número de teléfono. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Agenda tu cita al 0982 480 890. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Arte y estilo, carpintería, muebles sobre medidas, rústicos y modernos. Reipotajichaite ojapóta nde César Ramírez. 0981 545 235 y número de teléfono. Ciudad del Este, Penaró, Sofía Creaciones, 0983 524 169. Aguas del Norte, Ombapo Barato y número de teléfono 0984 521 537. AM Publicitaria, cartelería, pasacalle reikotevẽramo jareikuaa mamápepa rehenóita, 0985 343 959 AM Publicitaria. Casa Pá pene Casa Gustavito con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo, táva Villarrica-pe. Casa Gustavito, oĩ avei ñande ykére, ã comerciante rupive péicha roime penendive ko punto horario ko'ápe, ha ajerure peẽme peguerotenondeva'erã ã comerciante-kuéra ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha imbarete ñane programación. Ñahendu jeýma péicha purahéi oguerahaka peẽme ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi. Las seis cuerdas tambopu. Peñemboja mitã entero y te pehendu. Péina hasýpe og̃uahẽ ko tiempo mi porãitéva yvypórape guive omombáy ha ombyetia'éva. Septiembre og̃uahẽ vove ipotypa ka'aguy. Guyramimi enterove opurahéi ojeroky. Yvytumi oipeju ne korasõ ovy'a, jaimimi ogueru umi mba'e ryakuã. La divina creación kuarahy ohesape, oñeadorna en perfección primavera oike vove. Iporã ku ko'ẽju hesakã pytãngymi hapykuéri nde peju ho'ysãva yvytumi. Péva pe hora ogueru ilaja'ỹva vy'a ogosa la juventud el Edén ojehecha omimbi pe kuarahy su rayo en la inmensidad ojajaipa ojeroky ha ogueru felicidad. Asaje katu reho umi syry resegi reñandu ne korasõ contenta vida feliz. Upe rupi rehendu los conciertos estremecidos de memoria pe ogueru aquellos tiempos floridos. Upéramo el sufrimiento ne korasõgui ojei rehendu lo dulce acento entona guyramimi. Resẽ ku karu lado isla costa recorre rehendu desconsolado hasẽ asy korochire. Sapy'apy'a ombohovái mba'embyasýgui chupe ha'eñomi ndovy'ái ojekeha ekogoe. Resegi ñu rembe'y azucena hyakuãmba de tres colores ipoty primavera ombojegua. Ochifla ku tataupa ochochomba akã'ẽ icharata ijayvujoa Ysýi ha chiripepe og̃uahẽ ku pytũmby un tranquilo pyhare oñembo'e che sy ha sy bendito Dios ha'e oke. Upe vovente osẽ iporãitéva jasy, rema'ẽmívo hese nde py'a ombopiro'y. La esperanza he'iha upérõ reha'arõ yvágare remaña ha vaicha oguereko. Un seguro pensamiento pe akãme ijaty reha'arõ todo el tiempo ilaja'ỹva vy'a. Adiós tiempo juvenil que los futuros esperan. Hasýpeve ko ajedecidi Ha'évo ndéve ko che idea Ja heta vecéma ha'eséva nopermití che korasõ Ko'ág̃agua ko ne rembiapo Medio vaicha ku che myenyhẽva Hasta akahéi opytaséva péicha ñande jajoguereko. Touháicha pe sufrimiento Atãnte ata mba'épa oiko Ahora ndéve por el momento Ya ame'ẽma mi triste adiós Iporãve ko sencillamente Tranquilamente ajedespedi Ha he'iháicha ku purahéipe otro ykére tande feliz. Bravo, bravo, bravo. Rohejátama niko che morena, nañarremediái. Rohejáta che morena, che ndive nderevy'ái. Rohejáta naimo'ãigui péicha va'erãha ñande. Ahátamante ko che, upéicharõ revy'áta. El destino opytáta oñatende nderehe. Jajoayhuva'ekue ñande, nimbora'e falsamente. Ko'ág̃a ndaikatuvéinte asoporta mba'eve. Upévare arresolve che morena rohejávo. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Mba'éiko jajapóta? Arriéro ha ñuhã ko javy'a voínte. Péa la el destino hína. Alguna vez ko ikatu jajotopa jey arã. Nañarremediái ko'ã oiko. Ñag̃uahẽ hu'ãme. La nañañontendevéi ove ko javyropa reíma. Amóntema. Nde reko che juventud araháta chendive, toiko jey to'eve ymaguaréicha jey. Aníkena rembyasy che rechárõ tojyváre, nde resay nde rováre ko che ruse jey. Ere eréva, te'i te'íva, che chepochýma va'ekue nendive. Eternamente che rohejáta, si ne ñaña niko chendive. Che mbarakánte Umi estrella-kuéra oisaporandúva umi ojoayhuetéva mamo oiko'ime. Norte piro'y che peju jave che py'a kyrỹi ha che pirima. Ha'ete voi che pype reiméva ne sombrakuemíva nde opyta. Maraiko yvoty aĩcha rejapo la ne pore'ỹ che mo'ãngata. Nde añoiteígui chente la sufríva ne reimo'ãi che reko che soledad. Lo que el destino he'icha iñingrato péicha apytágui ha'étamante. Reju rejuhu nde rape poséva imarangatúva otro karia'y. Erekokuaáke ndéve ankargáta ani peichahágui nde reja jey. Ha nde consejo chéve ojehúva tan solo recuerdo norte piro'y. Reho taiko che kamba, taiko nde che mbojarúnte. Oimérõ ere gua'únte taiko ajapo va'erã. Hetáma che mopensa reñekambia de repente. Oimépa ko pretendiente oipota jajereha. Rehóta ningo ahecha ñareimémango tapépe. Adesea nde suerte, feliz viaje mante. Rombyasymírõ jepe piko marã rojokóta. Nde gustoitépe rehóta heta javy'a rire. Aníkena ojekuaa ñane historia pasada, umíva hína sagrada ñande jahasa va'ekue. Ndaroviái ág̃a peve che reko rejapóva, si nde ningo jarekóma quién. Opytava'ekue upépe tetãmbue rehayhúgui. Mombyry ne rembiayhúgui apyta che añomi. Ñemihápe asufri icruel che desengaño. Ipukúmango un año eju jey che amormi. Dos meses reva'ekue Buenos Aires perehóta. Ityre'ỹ ñande valle avei nde rogami. Esemana ejumi mi encanto flor corraleña. Que tú eres la más bella del distrito RI. Nera'arõvo aikóta Arroyo Paso itare. Jaikomi hag̃ua ojokuáre piro'ýpe oñondive. Ko'ág̃a itapere osyry che resay. Rohayhúva che symícha mi encanto flor porãite. Amoñe'ẽta che yvotykuéra blanca trigueña resajaya. Bella rubita y la morena ko'ẽ rorýicha ndaijojaha. Hi'ãnte chéve hendivekuéra tory vy'ápe aiko aluchi. Ha ikatumírõ ko'ẽrõ ára hendivekuéra tache feliz. Hi'ãnte chéve pende apytépe oime avei la che rayhuha. Ndaipukúi chéne pedesidírõ ha che ha'e penemba'erã. Joayhu vy'ápe toda la vida ñamorrendy ñane mborayhu. Todo el tiempo ku kõinguemícha ñemochichĩme che rembiayhu. Ko'ápe pomoñe'ẽta los cuatro beba yvotymi. Peikuaápama che adeseaba ha iporãma jedespedi. Ahakuetévo ha'e jeýta blanca trigueña resajaya. Bella rubita y la morena ko'ẽ rorýicha ndaijojaha. Oimépa soltera térã iñirũ. Péva piko máva pe iporãitéva péicha nderehe oñeporandu. Che katu ko'ág̃a aporandu ndéve nde sy ha nde ru ndiepa ñe'ẽkuaa. Ikatu hag̃uáicha nderehéma péva ko ha'éma la che yvotyrã. Yvykua nde ykére aimérõ che kuarasy. Ndaipóri chéne mamove hendápe ndeichaite iporãva nandejojaha. Upévare che ha'e che py'ápe hese namendéirõ namendamo'ã. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani pende resarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Re la Luna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 11 de la mañana 6 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóva he'i ñane ñe'ãsãi estanciero peguarã purahéi tapichakuéra omba'apo ahí estanciaháre maitei pojopy mbarete porã peẽme pende reraitépe ojapóvo programación Estancia hovasapyrépe ñande saludo Estancia Re la Luna mitã Araceli ha Francisco upépe oĩ hína che ra Ejeporta porãke. Estancia Ganadera Santa Clara, Carlos Sosa. Mitã Carlos Sosa, che ñande saludo chupe. Estancia Primavera, zona Paraguarí, ñande saludo avei. Estancia Kabure'i, Independencia, zona Independencia-pe. Estancia San Félix, de los amigos Arubi. Estancia Salmo 23, Ña Herminia, mba'éicha ne ko'ẽra'e? Ña Herminia, amoite zona Chako'i. Estancia Avañe'ẽ, Estancia Palo Santo ha Estancia San Marino. Zona Chaco Paraguayo, Estancia La Alegría, zona Pozo Colorado, ñande saludo. Estancia La Fortaleza, zona Agua Dulce, Estancia Buey Rodeo, zona Villeta, Estancia Toro Alto del amigo Víctor Suárez. Ahí está Víctor Suárez, noñembojaveiete cantina-pe, ñaha'arõ la igasto hína. Víctor Suárez, saludo ndéve, Estancia Toro Alto, o sea. Ha comerciante ñane ipytyvõ aipota peguerotenonde lo mitã ikatu hag̃uáicha imbarete ñane programación. Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara. Ferretería, número de teléfono aipota reanota. Reguerekópa hína la anota hag̃ua, amombe'útava nde 0981 138 026. Upépe remba'eporandúta precio de materiales de construcción oguereko al mejor costo del mercado. Avei herramientas de todo tipo, con garantía. Ferretería Santa Clara, táva Iturbe Venerano. Hotel Santa Clara como en tu casa, pero mucho mejor para reserva de habitaciones. 0983 649 555. Ha oiméramo reequipase pende rogapy ne departamento, muebles, electrodomésticos de primera calidad con garantía, rejuhúta Showroom Santa Clara. Pe aipota reg̃uahẽ reikére, rejehesape'a, reporandu ipreciore ha regueraháma oĩ. Televisores de distintas pulgadas, heladeras, lavarropa, secarropa, aire acondicionado, oikéta ára haku ha rejuhúta aire acondicionado Showroom Santa Clara-pe, del Grupo Santa Clara SRL. Oĩ ñande la Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena Iturbe, te espera para recargar tu Coleman con cerveza, gaseosas, whisky, energizantes, vinos, ohecharo'o por pedido 0984 356 986, La Playa Bodega. Tembi'u Paraguay rejeservíta reg̃uahẽramo comedor Claripe de la tía Gloria Cabral, desayunos, minutas, almuerzos, jugo, gaseosa y cervezas bien frías. Y número de teléfono 0981 412 153, Comedor Clari. Consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Arte y estilo carpintería Nenaró Mariano Roca Alonso B. Muebles sobre medida, rústicos y modernos. Reipota Jaicheiteo Yapotan de César Ramírez. Y número de teléfono ahí anotar 081 545 235. Arte y estilo carpintería. Sofía Creaciones estaba Ciudad del Este, Penaró. Elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía y bordados. Regalos empresariales, envíos a todo el país. 0983 524 169. Sofía Creaciones, Ciudad del Este, Venerano. Oño de Crey, Aguas del Norte, un vapo barato, pozos profundos. Hoy mira Moreico, tiene pozo artesiano, en estancia de establecimiento peguaná, deroga peguaná, yarecoa, mamá, pepareje, no iban a 0984 521 537, Aguas del Norte, omba apo barato. AM Publicitaria, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales, Neranógina, Casa Pape, sublimaciones en general, 0985 343 959. Peaja Ejina AM Publicitaria, Casa Gustavito con el mejor precio de siempre. Neranoa Ejina Carlos Antonio López, Casi Ruiz Díaz de Melgarejo, Taba Villarrica B, Casa Gustavito. A comerciante Rubí Pecharoime Penendieco, punto horario, Cuavero y Botey, Peduape, Gendura Moñaneñe, de Purajey Guarani, a través de la 101.3 República FM. Cristiano yepe pande, reyuva kue mundo pýpe, reguakyvo tesaýpe tapemi che guataha. Nde py'apa che kamba, che cambiavo otroitére, che apensava kue nde ykére, aimevo che señora. Nuevamente che kamba, aheja ndéve ahakuévo, che aha kuarahy reikévo, ahekávo ka'aguy. Ndaipotavéima jasy ha taindy omyasãi che ári, tovénte tou che piári yvytu kangy asy. He'íva che apensave, ajuvévo ne rendápe, reiméva reimesehápe ne rembiayhu ndive año. Che ahátante aha'arõ la muerte cada momento, en vez de tu sufrimiento, ombo'i che korasõ. Cherechetéva. Oime piko ne irũkuéra okañy mba'e ndehegui. Che avei ko che añomi aréma aikove ko'ápe. Che rembihũ kañyhápe oho va'ekue chehegui. Ejúntena guyrami eguejy ko'a che ypýpe. Che moirũ mba'e mbyasýpe consuelo mitã reko. Hetaitéma jahe'o che irũmi pore'ỹnguépe. Opa che pay ha che képe oikóva che mo'ãho.